Yang paling berkualitas, manusia setelah bermanfaat kepada dirinya, juga bermanfaat kepada yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik, manusia yang paling memberi banyak manfaat ke yang lain. Hai teuntèe lé na manfaat keudroe, leubeh jih keu nyang laén. Maka diawali bandum, lam Islam na rumusan cara jih, rumus ureuëng Islam. Hanjeuet tatamong dalam saboh beuntuk keuhidupan tanpa ilmu. Mandum na ileumèe, karena lam keuhidupan manusia, buet manusia hana teulepas huköm halal atau haram. Berpahala atau tidak berpahala, berdosa atau tidak berdosa. Dalam seluruh aktivitas kehidupan ureuëng Islam. Maka peureulèe ileumèe sebenarnya. Nyoe nyang ka terlupakan lagèe ureuëng. Lagèe ureuëng roh gohlom geujak u haji, na wajéb meurunoe ileumèe jak u haji? Hana. Nyan peureulèe kifayah. Tapi di saat ka geuneuk jak u haji, nyan ka peureulèe mita ileumèe teuntang jak u haji. Kon haji, syarat wajéb jak u haji. Hanjeuet jak aju, dosa hana ileumèe. Karena ka geutamong dalam persoalannya, dalam kasusnya. Rumoh tangga nyang inong jeuet keu peurumoh, nyang agam jeuet keu lakoe, kemudian berlanjut nyang agam jeuet keu yah, nyang inong jeuet keu ma. Nyan hinan na aktivitas seorang istri, hinan na halal haram, na hak dan kewajiban. Meunyoe salah-salah, dosa. Pakon tamong nuraka? Karena dosa ngon lakoe. Dosa bak peutimang rumoh tangga. Meunan si lakoe pakon tamong nuraka? Karena salah bak peutimang peurumoh. Pakon salah? Hana ileumèe. Dia hana dididik untuk aneuk. Lheueh nyan watèe ka na aneuk, teuh kewajiban seorang ayah, kewajiban seorang ibu terhadap anak. Termasuk peurunoe aneuk. Nyan peurunoe aneuk miet, bi ileumèe keu aneuk miet, nyan tugaih ureuëng chik, kon tugaih teungku, kon tugaih guru. Lam Islam, rumah tangga itulah arena pendidikan. Ha. Maka jameun adak hana sikula masa jameun ureuëng le ileumèe mandum. Ha, le ileumèe karena bertugas. Peurunoe aneuk mak, peurunoe aneuk ibu, ya, yang melahirkan, tapi juga ibu seorang guru pendidik bagi anaknya. Maka ileumèe nyoe, nyoe wajéb. Meudosa sidroe ureuëng geumeukawen jeuet keu lakoe hana ileumèe teuntang aturan-aturan seorang suami lam agama. Meudosa sidroe ureuëng inong jeuet keu peurumoh apabila hana ileumèe teuh aturan-aturan seorang istri dalam agama. Meunyoe soe peurunoe, nyoe na peurunoe deh. Hana teuingat. Pakon peukawen? Hana sawat lakèe. Ha. Pakon agam ka meukawen? Hai karena ka mampu mencari nafkah. Ka na pasangan. Padahai nyan gohlom siap. Maka uroe nyoe le hancur lam rumoh tangga karena hana siap. Nyang agam hana siap sebagai suami yang baik, nyang pun inong hanjeuet istri yang baik. Padahai dalam Islam geupeurintahkan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Nyan peurintah. Man pakiban tapeuseulamat hana ileumèe? Kiban cara peuseulamat? Teungoh peurumoh ikiro pakon tamong syeuruga hasil bantuan bimbingan suami. Ya. Manyang kan bahagia pakon iron tamong syeuruga karena gét geubimbing lé mak lé yah. Karena beutôi-beutôi geujalankan tugas qu anfusakum wa ahlikum nara. Tapi mandum-mandum nyan harus ada pendidikan, harus ada ilmu. Nyoe nyang sayang uroe nyoe. Deb na thon, deb na thon tajak yak tajok aneuk bak dunia pendidikan. Tetapi hana siap menjadi istri nyang inong, hana siap menjadi suami nyang agam. Akhir jih nyang agam jeuet sumber penderitaan bagi peurumoh, dan peurumoh jeuet keu sumber penderitaan bagi lakoe. Pakon teudahe-dahe ku padahai teurapai peurumoh. Ya, hai teurapai salah, nyoe salah jih. I peurumoh meunan cit pakon menderita keu that-that. Pane na gadoh po-po di lakoe ku, gadoh tajak. Menderita. Ha. Pakon memang hana bimbingan yang membuat kehidupan rumah tangga adalah kebahagiaan, ketenangan. Sabab meunyoe ureuëng reuloh i rumoh, nyoe hana solusi. Meunyoe karu i luwa jeuet tawoe rumoh, masalah i luwa tawoe rumoh. Kan? Glah keudroe teududoe jeuet tapeuputôh droe teudakoh siklus. Teutapi meunyoe meumasalah i rumoh peureséh lagée ureuëng ue ngon ie. Meunyoe ue ngon boh iték jeuet tatulak ngon ie, ue ngon ie ngon peue dan tulak. Ya kan? Ha, nyoe keuh meuhinoe, nyoe persoalan. Jadi lôn peugah, pendidikan nyoe, nyoe pendidikan kop jai, payah hana teupeue-teupeue keudeh. Kop jai glah. Padahai hana peureulée lam agama, hana ji peureulée. Peuboh glah ka beureh geuh. Glah keu droe, glah keu gob, glah keu donya, glah keu akhirat. Peuboh glah. Ka beureh. Ya? Nyoe ka glah kop jai ka. SD nam boh glah, SMP lhée boh, tamat SMA jih ka 12 boh glah. Até tapeuriksa muka droe nyang glah.